Ezemidlalo kwi-afternoon drive yasekhasi. Nkosi DJ Abza mangiqale ngozibulisela kuwe DJ Abza ndizibulisele nakuye umphulaphuli wayo i-afternoon drive yasekhasi ngayo le njikalanga yanamhlanje emva komboko Philisa Qunda endiphathele i-sports update andambi ndodwa ke nangala injikalanga yanamhlanje pha estudio eKomani azwe indwendwe zethu phaya ulikhona Vitboy Michael Tyhulu noZince Neti nebebesuka represent iboard under 12 i-country district ngapha yana eRiversdale kodwa ke ndifuna indwendwe zami ngapha kumhlaba seKomani zizibulisele ngokwazo. Molweni eKomani. Okay, molweni baphulaphula. Igama lami ndinguMichael, ifani yami nguTyhulu. Molweni, igama lami Kuzince. Molweni guys, igama lami ndingulikhona Vitboy. Enkosi bafethu. Ndiyayazi uba benisuka eRiversdale. Besicela nisixelele be uhambo lwenu phayana eRiversdale luye lahamba kanjani na insensitsho nenaphatheka kanjani namkela kanjani xa nifika ngapha kumhlaba waseRiversdale. Ngoba sifika pha bekumnandi qha ngexesha eli-one bendisoyika then ndathandaza then before igame ndathandaza then ndayeka ukoyika ke ndarayithi. Bekumandi shem phaya eRiversdale, like sidibana nabantu ba-different and like bekumandi nje, the overall experience bemandi. Ukumandi eRiversdale, the rides there and the ground and the school, and like at the same time I felt excited for the matches because I knew that it's a big step for me because it's not like I'm playing for Southbourne or any school. It's a province. Siyayazi uba ininzi into eniyifundileyo phaa eRiversdale ngingasixelela nje uba into enizifundileyo phaa zizaninceda kanjani in becoming better rugby players. Besifundiswe i-discipline then kwathiwa like safundiswa ne-brotherhood singalwi kakhulu then yeah. Sifunde a lot of things, brotherhood, discipline, communication, not being selfish and team play. We learned about self-discipline and like not being selfish at times because you know when you're selfish you don't give others a chance and that's like a point of you where what happened we border trials. Siyayazi uba le opportunity niyifumene baninzi abayinqwenelayo nizive kanjani nifumana le opportunity especially xa nifika phaa eRivers niye naziva kanjani kuba ndiyayazi before niye phaa mhlawumbi bendingayibhilivi le opportunity niyifumeneyo but xa nifika phaa iinto ziye zangathi yazi yenzeka manyani nenze naziva kanjani zi-future rugby players. Ndenze ndafila happy kakhulu because oko ndafuna udlala ibhoda then ngoba na-11 irugby bendiyibukela kakhulu nangoku ndina-12 irugby ndiyibukela kakhulu nam bendingayazi uba ndizawuselekthwa for ibhoda so then na-next year ndifuna uba kwi-Craven Week under 13. Nerve-wracking, bekumandi phayana and bendivuya because biyidream yami make it border like and play for a province. It was shocking because I never, like at that time, I never trusted myself if I could make it until I got the opportunity to go to border trials.
Siyazi ke benidibene nezinye players phayana nazo ezisuka kwindawo ngendawo, different styles of play. Ucimba bafana ba eza different styles of play benizibona phana nizifunda phayana. Improve kanjani i-games zenu going on to isizini yenu elandelayo? Naxa nidlala pha esikolweni eSouthbourne improve kanjani i-game yenu? Naxa niqobisene noba locally improve kanjani nje i-game plan yenu okanye i-game indlela endlala ngayo in general? Izasinceda for ungoyiki plus ii-players ezinkulu sesiziqhelile ngoku and xa kuthiwa masidifende sawudifenda kakuhle because sisuka kwibhoda umntu ofuna ujonga xa kudlalwa ii-games zaseSouthbourne. Sincede kakhulu experience like dlala like different types of players like bebakhulu fitter than us but like there's not for ticklish a lot in our game be scared by players that are bigger than us. It could improve our tackling because we are already used to players and we already know that we can tackle these players because we were told in a provincial view. Ya siyanibona uba noko nibuye nayo ni happy ngehambo lwenu la ngaphayana eRiversdale and yanibona uba nibuye ne-experience eninzi. Bikhona i-games enibekhe nazidlala okwenibuyile eRiversdale noba local? Games ngoba sibuyile. Ndifuna nje unika ithuba ke guys one by one nje ubulela kwabantu abanixhasileyo, ugqithisa amazwi ababulela kwi-supporters zenu, abantu abanixhasileyo kwakunye nabantu beyi-pillar of strength yenu ukuba nikwazi ude niyofikelela ngaphayana eRiversdale. Mandibulise kakhulu bokani igama ngumandla ngifane ngutyhulu. Ndicela uthathe lithuba ndithi enkosi kubaxhasi abasixhasileyo throughout the preparations zele tournament. uTwiza was one of the sponsors abasixhasileyo, u-Escort, AQ-Force as well as uJumbo. So sibulela kakhulu because it's not easy for a division because it's not a funded division layabo since we are under 12. So sidinga kakhulu sponsors and some of the kids did not even have the toiletries. So we appeal to sponsors out there baxhase for the future because the next days we're going to be Craven Week and then again iBoda later on. So kubaluleke kakhulu and it helps the kids to be off the streets and it helps them to build future careers zabo and also babe serious as early as from age groups zabo bana 12 because sport is very demanding and unfortunately equipment sport is expensive, running shoes and everything else that you use for sport it costs money. So we appeal to businesses around Queenstown and around other neighboring towns to assist whenever we call upon you uncedo labo. Ndifuna ukuthi enkosi kuTwiza because every camp esiya kuyo besinika iitwiza zakhe plus noJumbo besinika amanzi kwaze singananwa practice kanye during i-practice plus no-AQ-Force wasinika i-energy plus namanzi naye. U-Escort wasinika nee-sausage for like sibe hluthi singalali. Ngifuna ukuthi engusitwiza ngoba like quick drinks so that like after practice we could drink them and on when you eat AQ's first sausages so drink with it and Jumbo for the water after practice. I wanna thank our sponsors Twiza, AQ-Force and Escort and Jumbo for helping us throughout this border journey, this under 12. Kuni bafethu man, indeed congratulations on a successful trip to eRiversdale. We're looking forward to unibona na next year baniyo representa iBoda sifuyisana nani nge-opportunity enthe nayifumana. Ngosi. Sifuna ukuthi enkosi kwabantu ngosinceda plus ne-sponsors. Utengos like everyone that was not delay and was believing that we could go through it. Infinity Ngosi to everyone who supported us, such as my mom and my teammates and all the people who are watching this
live stream and my dad and yeah. Kakhulu nam principal Mr. Arno Swart for making it possible for the kids to be able to allow them to go to practice and go to these matches. Ndibulela kakhulu kwi-coaches, coach uNogilana Bongani. Ndibulela kwi-coach beBoda because it's not easy again to get these kids collectively and get them to do what's needed in a short period of time. So all the coaches were involved and all the stakeholders that were involved. Ndibulela kakhulu sithi ke nangamso bangadinwa. What we want to see in the near future, these boys, we want to see them in the Springbok colors, as well as upcoming kids after them from Southbourne. And what we wish to see next season, next year at Southbourne, that we want to have at least increase the number from 3 to 10. If not 10, at least 8 players as Southbourne is Dogibot. Goes. Ngosibawa ngenxa yexesha kuzonyanzeleka sinikhulule. Mna nani ngicela siphinde sidibane kwixesha elizayo.